ntambama nje ngale mini ebaluleke kangaka. Hlale indebeni zomlomo wami, uhlale nakulwimi lami. Wehlise lelo lahle elake lathinta uIsaya. Nginciphe mina, ukhule wena. Hlala endlebeni zabantwana bakho, uhlale enhliziyweni zabantwana bakho. Ngisithele mina kuvele wena. Uphakame wena, nginciphe. ngoKristu Yesu inkosi yethu. Amen. Vumani ndibulise kumongameli wesekethe, umfundisi uQuluba, abefundisi besekethe abakhona, Bible women and evangelists, amagosa esekethe, umama, umongamelikazi, ama-spouses abefundisi akhona, ndikuhloniphile tata. The executives of organizations, abashumayeli, i-church choir, amadodana, omama, intombi, i-Wesley Guild, i-children's ministry, abantwana bethu abakhona kule ndawo. Intombi zokuvuma, amadodana, ibandla lonke likaKristu, ilabo ababanjwe kanye nami. Mandi recognize the Premier of the province, the Honorable Oscar Mabuyane, the MEC of Human Settlement, the Honorable Spogazi Lusiti. Mandi recognize the MEC for the Department of Agriculture, the Honorable Nongeba Konsiwe, the MEC for Education, the Honorable Fundile Gade, the Executive Mayor of Mbashe Local Municipality, Councillor Janda, the Queen Nonzuzo Sitau, nabo bonke abamngqongile bemele ubukhosi. Wonke umuntu olizwayo izwi lami, Director of Comms, ibandla lonke ndinibulisa egameni namandla lenkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Amen. Mandibulele kumongameli othe xa ejonga ebona abantu abafanelekile ukuzodla iphasika nalesekethe yasedutywa, wabona kufanelekile ukundibiza nami ukuba ndizohlanganyela nani ngale mini enkulu kangaka. Umongameli ke undinika imemo wathi, Presiding Bishop, shanelela ukuze labashumayeli bezongena ezwini. Wathi kumi, lungisa inhliziyo yomntu ukuze sokwamkela amazwi asixhenxe. In case you have forgotten, ilocation yethu sidibene eJerusalem, apho senzakala khona lezi zinto. uYesu usendleleni ebheke eGolgotha. Singena endleleni ekuthiwa yiVia Dolorosa, indlela eyathathwa nguYesu ebheke emnqamlezweni. Usuka kuPilato uqhutshwa budlapha ngamasosha aseRoma ubheke eGolgotha. Iminyaka ngeminyaka siyalibalisa elibali, ibali lokusindisa kwethu. In case uba disappointed, let me give a disclaimer.
andizukuthetha ngama-stations of the cross niqhelile leyo. Kodwa ndithanda ukujonga into ebhalwa ngabavangeli ngalesi siganeko ezenzakalayo. Kwavuka amazwi athethwa nguPawulose, umfo waseThasu, kwincwadi yabase-Efese besibili chapter 2 verse 13. Uthi uPawulose, ke ngoku ngoKristu nina eniba nifudula nikude nithe naba kufuphi ngalo igazi likaKristu. Dafikelwa yinto ethi manithethe ngokufuduka. Dafikelwa yinto ethi manithethe ngokufuduka. Ngoba kakade ibandla lithetha ngemfuduko xa lisithi relocated and repositioned for mission and ministry, the other side awaits. Ukuba bendingabe kumgomo bendizothi relocated by the cross. Relocated by the cross. Sifudulwa ngumnqamlezo. Asifane sifuduke nje kodwa ngumnqamlezo. Kuse-Efesu apha thetha khona lamazwi uPawulose. Ngelo xesha i-Efesu is the capital of Fudula kude ngegazi likaJesu nasondezwa nenziwa abaseduze. Ukuze uzoyi-understanda unobangela waleli ndaba ye-relocation waqala emyezweni wase-Eden bakutya the forbidden fruit langena okanye sangena isono ehlabathini. Kunjenje kungenxa yesono. Ngoba siphosisile salahlekana nendlela zakhe njengegusha ezilahlekileyo, akukho nakuphila kuthi sisodwa. Sila sikhona. Kungenxa yesono esibanga uqhekeko phakathi komuntu noThixo wakhe, ngoba siyekile ezo zinto ekufanele ngabe zenzile asazenza, kwathi lezi engafanele ukuba sizenze sasifumana sisenza. Kodwa wena Nkosi uze wenze ngetarhu kuthi baphosisi abalusisi banyamezele Thixo. And umnqamlezo becomes la part ethi kodwa wena Nkosi. Umnqamlezo ila kodwa wena Nkosi. Umnqamlezo ila kodwa wena Nkosi sifudule, relocate us. Athi umculi kwakungekho cebo limbi lokususa ityala, kwakuvaliwe isithixo, kungenaye onebango engenabuthixo, yayinguyo nebango. Yayinguye. Wangenelela uThixo sasinda thina. Uthi uPawulose kule ncwadi, ke uThixo esisityebi ngenceba ngothando lwakhe olukhulu wasithanda ngalo sasindiswa thina ngobabalo lwakhe. Tutywa seket sikhonza uThixo othi ngomusa wakhe asikwe imfesane ehle ukuze thina sizosindisa. Athi uPawulose xa ethetha nathi wancama ingubo yakhe yasezulwini wasikwa imfesane wanxibe enyama ukuze thina sizosiphakamisa. Sikhonza uThixo bazalwane bam othi yena ngofefe lwakhe ehle siqu sakhe fuduka kuleli phasika. Yafudukwa. Kuthathe izibele to record or relocate us. Athi umongameli xa ethetha nathi athi let them grow together. Let them grow together.
kodwa noma sesikhulile isono nomoya kuthina uyafika uThixo and break even asikhiphe esonweni. Athi umusa wami unanele, ufefe lwami lunanele, ebuthakathakeni nisuke nibe namandla kuyafudulwa. Asova amazwi asixhenxe eliphasika bazalwane bami, lifuna abantu abazothi kade Nkosi ndisizama kule nkonzo, kade Nkosi kodwa ndiphuthume ngokwakho, kade Thixo wami ndizama umsebenzi, kade Thixo wami ndizama emsebenzini, kade ndizama financially, kade ndizama ebhizinisini, kade ndizama emshadweni wami, kade ndizama kubantwana bami, kade Nkosi ndicenga-cengana nobomi nempilo ingathi lamaphilisi awasebenzi, khawundifudule njengoThixo. Khawundifudule ngenelela. And so bazalwane bami, sibahle sinje kodwa indlela ejonge emnqamlezweni ayikho nithi, imdaka eyabantu ekudala bengqubeka kodwa bathi I will never give up, bathi bambelela mphefumulo wami. Lendlela eyabantu abakwaziyo ukugowisha, uthi ugowisha uphinde ugowishe. Lenkonzo eyabantu abafana nalamfama endleleni yaseJericho, athi umbhali yaphomboloza ngelizwi elikhulu yathi Yesu kanye nakaDavide ndenzela inceba. Lenkonzo akusiyo inkonzo yokuthi sizofota sitrende, kodwa inkonzo yabantu abazolula isandla bathi mandingadlulwa msindisi, uyabiza ndiyanqwena, sundubize ndize nami, sundibize. Nqamlezo is about relocation. So kuyo yonke lento nakuzo zonke leziganeko zempilo yaYesu kuyafudukwa. Uthi uPaulos sebenikade nikomunye umbuso kodwa manje niyafudulwa. Yabona ke xa uzofuduka uyabaquza, uyayaluza ngoba kunohambo oluthathayo. Indlela jonge emnqamlezweni yayingekho still as we are seated. If you remember, ungenile Jerusalem, yanyakazi Jerusalem. If you remember, uJudas obekade positioned as a disciple of Jesus Christ, uyafuduka and moves from being a disciple to umnqatshi. Kuyafudukwa kuyo yonke lento. Umfundi kaYesu oyintando uPetru obekade kwi-inner circle, uyafuduka kwi-inner circle, ukhetha yena ukuthi uzomphika uYesu ngoba zimbili indlela wena ekhethe yakho. Uyabanjwa eGetsemane kodwa warelocate to the will of God. Wathi uma kuyintando yakho mayidlule le ndebe, wafuduka from intando yakhe to intando kaThixo. Kuyafudukwa endleleni ebheke emnqamlezweni. Uvelile kwinkantolo yamatyala, khona wafudulwa wasuswa ku-Anas, wabheka kuCaiphas, waphinde wabheka kuSanhedrin. Yayibazalwane kuyafudukwa, kuyanyakazwa endleleni ejonge emnqamlezweni. Ndithi kuwe imfuduko inomnyakazo, khawunyakazise impilo yakho uyilethe kuYesu ngoba kuyafudukwa. Wanyakaziswa uYesu, wavela kwinkantolo yamaRoma, wavela kuPilato, wavela kuHerode, waphinde wabuyela kuPilato. uBarabha abasejongene nokufa kwakhe wakhululwa, wafudulwa from ekufeni wafakwa ekhanyeni. Ndizama ukuthi fudukani madutywa amahle. Kuthe ekugqibeleni uYesu engenatyala waba
positioned emnqamlezweni. Savakala thina sisithi okaThixonyana endaweni yami wevuka unzima wafa ngenxa yami. And so uyaxokozela endleleni ejonge emnqamlezweni. Kodwa kuyo yonke lento uYesu uthule uthi cwaka. Yayiva uthi cwaka. Sukumosha i-energy yakho uhamba uxelela abantu kuba I'm a work in progress. Thula uthi du ngoba siyafuduka. Sukuhamba uzi-explaina uYesu aka-explainanga lutho kodwa wajonga nento ajongene nayo ngoba kuyafudukwa. Athu Isaiah 53 wathi cwaka kuhlokwemvu iyakubachebi funda ukuthula. Funda ukuthula. And so uYesu uyavuka emnqamlezweni. Athi ama-synoptic gospels uSimon waseKirina esigqithela nje wathwalisa umnqamlezo. Wa-relocate from a spectator wathi wasondela. I'm praying for abantu abathi bebezobona lenkonzo. I'm praying for abantu ababukela ama-poster babona oPremier bathi ndiyeza. I'm praying ukuba umnqamlezo xa ugqitha nawe uThixo uzokutsala njengoSimon waseKirena akuthwalise umnqamlezo wakhe. Nine benikude nenziwe abaseduze. And so bazalwane bam, we have not arrived. Ingxaki inomKristu who thinks they have arrived. Kanti awukafika awukaqalisi. Christianity is not about the destination, but Christianity is about the journey. It's about the journey. Ungqinelana nami Wesley xa esithi we are striving for Christian perfection. Ungqinelana nami Paulo xa esithi I have not arrived or received it. Kodwa ndiphuthuma ukuganga ukuze nami ndazi ukuba ndagangelwa nguThixo esizinto. Ubomi bomKristu, ubomi bomhambi, siyafuduka, imizamo yethu yophela sakufika kuye. Ithini lento kuwe? Ithi sukuphila engathi you have arrived. You have not arrived. You have not arrived. Umvomnye esithi dinamava apha ecaweni. Kodwa xa ujonga amava obudisipili dololo awekho. Umve omnye athi kudala ngahlala esihlaleni secawe. Izikhundla azibize ngezikhundla responsibilities. Izikhundla saziwa ndim, iLD yaziwa ndim. Kodwa uthi wakujonga ukuhlala kwakhe enkosini akho nto. Fuduka. Ithi lento mongameli kunento ekumele inyakaze kuleli Phasika. Kunoshintsho ekumele silibone kuleli sekethe after we have left. Mhlawumbe isazela sakho makasivuse uThixo ngale Good Friday. Mhlawumbe inhliziyo yakho iqinile usaxoli. Makakuvuse uThixo akuvusele uxolelo. Makasinyakazise uThixo. Ngizama ukuthi bazalwane bami ukungena kwami angekufane nokuphuma kwami ngoba umoya kaJehova kule ndawo. Ngizama ukuthi amafutha mawasuke kwidada ukuze amanzi azofikelela kwidada. There is movement on the way to the cross. Uthi uPaulos kuleli bandla beningaphansi kwegunya lomoya wesibhakabhaka. Beningaphansi kwegunya
kodwa uThixo wenza i-emergency evacuation, wenza i-kingdom migration, sasuswa from point A to point B, saphuma entweni sangena entweni. I-citizenship yami yashintsha ngenxa yomnqamleso, kushintshwa imbuso. Ngoba kusenokwenzeka ukuba sikhonze ndawonye, sidumise ndawonye, kodwa umbuso esiwusebenzelayo ungafani. Kushintshwa imbuso emnqamlezweni. Which kingdom do you subscribe to? Makuthi xa kufudulwa ngale Good Friday, uthandazela ukushintsha umbuso. Shintsha umbuso. Ngoba mininzi imbuso, mininzi imbuso, mininzi imibuso. Eminye imbuso isemkhathini, eminye imbuso isebantwini, eminye imbuso it's in the church. The agendas that we serve become imibuso. Kodwa emnqamlezweni kuthiwa we are changing kingdoms. And when we relocate, maweseli, we will serve one God and one kingdom. Because we serve one kingdom. When we relocate Magildas, we become one heart, one way. When we relocate music association, we become one song, one voice. When we relocate Bomama Nentombi, we really become a union for service and prayer. When we relocate Madodana, we become one heart, one way. When we relocate Mashmaeli, City, the world is my parish. When we relocate Bantwana bam, we indeed say, feed my lambs. Iyashintsha lento. It doesn't become about us, but it becomes ngaye oyisenta yokholo lwethu. The change of kingdoms. Zama ukufuduka. Ke ngoko nina ebenifudula kude nenziwa abaseduze. I-relocation yaThixo by its nature ayiqhelanga ukudowngrade umuntu, kodwa isuka izoku-upgrade. Ithi lento xa uThixo sakunyakazisa empilweni yakho, angazi noba uyanyakaziswa na, kodwa ndiyayazi ukuba umKristu uhlala nyakaziswe. Xa uThixo ekunyakazisa empilweni yakho, zungaxhalabi ngoba usazokuphakamisa. Ngamanye amaxesha i-relocation yaThixo ikujonganisa nabantu kanjengoJobe, kodwa hlala enkosini. Ngamanye amaxesha i-relocation kaThixo ikunyakazisa njengoYesu, and people thought kugqityiwe ngaye, but they did not know the other side awaits. Hlala enkosini. And uMikha uyangqinelana nami xa esithi sukundivuyelela tshaba lwam, ngoba noma kungathi ndiwile ndobuye ndivuke, noma ngihleli ebumnyameni uYehova uyoba ngokukhanya kwam. Bashumeli, uma ngizonika basalane bam, sifundiseni ukuthatha the higher ground. Into ezonikophisa ukuthatha the higher ground. Uphakamisela amehlo akho ezintabeni. What kept Jesus going was removing amehlo akhe from his pity. Ingxaki yethu is that we want to fight like the world. Kanti ukulwa kwethu kusemadolweni. Ingxaki yethu is sifuna ukuphikisana ngamagama. Kanti ukulwa kwethu kusemoyeni. Ingxaki yethu sifuna ukubabetha ngezandla. Kanti izinto zethu zilungiswe emoyeni. Take the higher ground. Fuduka. And when you do that, sithi isimo singakashintshi, sithi inhlungu singakasuswa, kodwa wena uvakala uthi sendilibona ikhanana eliguna phakade, kanti kudala umkile ufudukile usenkosini. Athi umbhali xa ethetha, weeping may endure for the night, but joy comes in the morning. Fuduka. Angizosuka kule ndawo
Lokugqibela elithetha nalento ye 50 years of ordaining women. Uthi uPawulos kule ncwadi, khumbulani ukuba nina you were those of the world, abezizwe. You were foreigners, nasondezwa. You see, ngelo xesha yayinkulu imfazwe between the Jews and the Gentiles. AmaJuda ayethi insindiso yeyethu thina singabantwana baka Abraham. Ngoba siphila emhlabeni of the us and the them. Ngoba siphila emhlabeni that is divided by race, gender, class and all sorts. Siphila in a world apho sicingelana khona kodwa sasani. Kodwa uthi uPawulos kule ncwadi, the cross becomes the equalizer. Umnqamlezo wenza lanto athetha ngayo Isaiah xa esithi zonke izigodi ziyaphakanyiswa, zonke intaba ziyokwehliswa ngenxa yomnqamlezo. Ithi lento ke bazalwane bam, nalo ongamfuniyo uyathandwa emazulwini, nalo aphukisayo uyathandwa emazulwini, nalo uzibona ubhetha kunaye ngoba uno ABC wena uyathandwa emazulwini. Ngenxa yomnqamlezo izinto ebezingafani zisuke zafana, zalingana, salinganisa la SABC wakudala simunye. Oh, we are one ngenxa yomnqamlezo. And so, don't you dare, Israel, ucinge ukuba you are better than Palestine. Do not be fooled, United States of America. Ucinge ukuba you are better kune Iran namanye amazwe. Ngoba umnqamlezo destroys those things. And I say this at a risk because amabhom engehla nanini na. But do not be fooled. Umnqamlezo is an equalizer. Do not be fooled, middle class, and think that you are better than the poor and the unemployed. Ngoba wena ungena ka Woolworths. Do not be fooled. Umnqamlezo has brought the two together. Siyafana owethu sonke lo Thixo. Kwiminyaka engi-50 ibandla ordaining women. Umfundisi uConstance Ostaze nomfundisi uMbilini besivulela indlela. Do not be fooled maweseli and think ukuba igender yomntu determines their worth. Fuduka kuleyo ngcinga. Do not think that a male is better than a female. Do not think ukuba umfundisi wesifazane is not good enough. Okanye umshumayeli. Insindiso cannot be monopolized. Maye kuwe, gatekeeper of the church, you do not control amazulu. I am sorry to tell you, ngoba ushilo uYesu himself, xa ndithe ndaphakanyiswa ndabatsalela kumi bonke, and all people can be saved. Uzungadideki. Yabona lento yembeko yecawa. There was significance and meaning as to where the wounds are. Zika Yesu. La opha khona kune meaning. Zithi ifundiswa, there were 7 places where Jesus bled. And we know that in biblical numerology, 7 is the number of perfection. And so, sisondezwa ngegazi ngendlela ezu-7. Igazi laqala ukuphalala ensimini yaseGetsemane. Bathi ababhali wabila izithukuthuku zegazi. Emyezeni omunye kwangena isono, kwenye ingadi kuphuma isono, laphalala igazi likaYesu. Wabhala uPawulos wathi anakamelani nezono ningakalwi kuze kube segazini. Ngoba uYesu walwa. Okwesibili, laphalala kumivimbo ewu-39. Wavuma imbongi yasekhaya yathi sixolelwa siphiliswa ngezonhlungu
isigulo sakhe siyahlanzwa esonweni. Ithi lento isigulo zethu zonke sikuKristu. Eyesithathu, umuntu obethwe njengoYesu is bound to suffer internal bleeding. And so indawo yesithathu is the internal bleeding yaYesu esingayibonanga, but there is significance. Sifudulwa ngegazi lalowo oyaziyo is-suffering ne-woundedness engabonwa umuntu. Kanti ngaphakathi uyabulaleka. The fourth one, bakumfaka umqhele, ndizama ukumshiya emnqamlezweni bashumayeli. Bakumfaka umqhele, wameva lehla igazi enhloko yakhe. Ithi lento ngokwehla kwegazi enhloko yakhe sanqotshelwa i-mental health, soyiselwa i-anxiety, soyiselwa i-depression, soyiselwa ingcinga ngendawo ngoba inhloko yakhe yopha. Eyesihlanu, izandla zikaYesu bakumbeka emnqamlezweni zopha bamshayelela ngesipikile. And that is significant. Ukuba izandla zikaYesu they bled. Kwathiwa thina asinatyala sibe sisazi ukuba sinetyala, sane potential of doing good. Zibulala kanjani izandla ezaphiliswe emnqamlezweni, zijibiviya kanjani ezizandla bodada bam nobhuti wam, kodwa zaphiliswe emnqamlezweni. Nazi izandla zami Nkosi, masikusebenze konke okuthandwa kuwe. S6, the feet of Jesus Christ. Nazo basibethela sopha. Lagobhoza igazi enyaweni zikaJesu. Ukuze sizoma kule ndawo sithi xa sithetha amandla okunyathela phezu kwenyoka nomadudwane bakuthina ngoba inyawo zikaYesu they bled for us. Ndiyogqibela, wakujinga emnqamlezweni, he was pierced on the side. Bathi abavangeli bemhlaba ecaleni lagobhoza umkhonto waqonda enhlizweni. Yeyani nale mihozo kwelo cala lakho, yeyegazi, yeyamanzi manhlanjululwe. Kwaphuma izwi elake lathethwa nguDavide, dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvusa umoya oqinileyo ngaphakathi kwami. Fuduka. Anzonika, ndinika manyani ke ngoku. Anzonika. Ke ngoku thina sifudula kude, sifudulwe senziwe abaseduze. Sesemnqamlezweni ke ngoku. Sesifikile. Ndifike apha nge-people carrier. Niyayazi people carrier? Usafe. Quantum of the sky. IQ yesafe njengesiqhelo yinde. Kwaye xa ufika pha uyovela ewindini kuthiwa priority on the left and economy on the right. Ababhatele u-extra for u-priority bakushorter line injalo nje bangena kuqala. Sime ke thina ababhatele u-economy ulayini omude engathi train. Izolo xa ndisiza kuleli cala kunomama obephethe usando oluncane, ubexakazela imthwalo, ngapha i-handbag, ngapha umntwana, ngapha isikhwama samanapukeni abantwana. Wavela umama waba sekugqibeleni kweline. Uthe efika nje kwaphuthuma i-attendant yamphathela imthwalo. And you know what the attendant did from there? He ushered her to the front of the line.
Hawu sema sayijonga lento. Nina ebenifudula kude nisondezwe eduze. Xa befika pha phambili abantu ba 50 rand wa priority, it did not matter ukuba they paid extra. Kwathiwa dedani ngena mama. Ngoba xa uThixo esondeza ngamanye amaxesha uya overtake abanye ngathi. Ndithe ndisathe nqa ndabona omnye esondela ukhulelwe. Kwenziwa the same thing. And they skipped the queue and took this pregnant woman to the front. Xa ndibuza ngoba nami ngifuna ukuya phambili. Ndiyabuza ukuba what's happening here? Bajump ulayini laba. Because xa uThixo esi-overtakeisa uyavela umbuzo, ubetheni ke yena uspecial ngantoni? Yavela impendulo komnye osecaleni kwami. Wathi ngenxa yomntwana amphethe, uphethe precious cargo, yiyo lento esiya phambili. Dema dabajonga benyuka iramp mina ngisasezantsi. Dema dabajonga bevulelwa amathuba babekwa naphambili mina ngisasezantsi. Ingathi bebecula la ngoma ndamemeza kuYehova ndandisengxingweni wandinceda wasuke wandibeka endaweni ebanzi. Ingathi bebecula la mhlabeleli, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. Basondezwe eduze ngenxa yomntwana. Ngenxa yomntwana kuleli phasika empilweni yakho andikwazi uphethe ntoni. Andikwazi uhamba apha emhlabeni kule turbulence engaka uthembe ntoni ungaphethe umntwana. Andikwazi xa ufesa uthumela ama-CV ufuna umsebenzi, andikwazi uphethe ntoni. But what I can tell you is that xa unoYesu unezinto zonke. Andinazi ma-leaders niphethe ntoni, kodwa fakani uYesu kubuholi benu. Zosuke nibe nezinto zonke. Naleli phondo liphile. Xa sinoYesu singena lapha ekuthiwa angenwa khona, siphume lapha ekuthiwa akuphunywa, akungenwa, sisuke sidanse emlilweni kanti lo mntwana esimphethe. Bathi abantu wenza ngantoni? Kanti sisondezwe ngumntwana, sawelela ngaphesheya, thina besikude sethu abaseduze ngenxa yomntwana. Ikhe abayifumanayo eplanini bahoyiwe labantu kula flight. uYesu uyakhathala ngathi. So David uyini umuntu ukuba umlandelele kangaka? Bade banikwa ne-seat belt extender kwathiwa uyakhusela umntwana. Uyakhusela umntwana nguYesu agcinwe ngemthandazo nama-habits are holy. Bade banikwa ne-snacks, uyanarishwa umntwana edla izinto zasezulwini. Singagqitha ezintweni ezifanayo. Sive i-turbulence efanayo ebomini. But it is the proximity to the captain ezokwenza i-experience zethu singafani. Umntwana usaphila na. Ungamshiya umntwana. Uhleli kakuhle na umntwana. Fuduka uyolanda umntwana. Ngoba ngalelo gama lomntwana siyanqoba. Ngegama lakhe siyasondezwa. Ngegama lakhe siyafudulwa. Ngegama lakhe zonke izinto ziyaguqa.
ngegama lakhe sonqonqoza ngalo emazulwini. Allow the cross ikusondeze kuYesu ngamazwi alabashumayeli ngoKristu Yesu Nkosi yethu. Amen.